Witam w naszej kolejnej analizie. Dziś zabieram nas w miejsce, które, no wiesz, na mapie jest wsią, ale w rzeczywistości tętnie życiem jak całkiem spore miasto. Sierakowice, w samym sercu Kaszub. Kiedy zacząłem przeglądać te materiały od starych kronik po współczesne przewodniki, to uderzyło mnie, że to miejsce to jest jeden wielki, fascynujący paradoks. To jest idealne określenie. Mamy tu do czynienia z prawdziwym fenomenem. Z jednej strony jest ta głęboko zakorzeniona tradycja, język, przywiązanie do ziemi, a z drugiej Właśnie. A z drugiej ten niezwykły dynamizm. właśnie przedsiębiorczość, demografia, która przez lata była ewenementem na skalę całej Polski. Naszym zadaniem będzie zrozumieć, jak te dwa światy się tutaj, połączyły. Dokładnie. Chcemy jakby rozłożyć na czynniki pierwsze tożsamość Sierakowic. Co sprawiło, że ta osada nie tylko przetrwała zabory, wojny, komunizm, ale stała się jednym z najsilniejszych ośrodków Kaszubszczyzny. No to co, zanurzmy się w tę historię, bo zaczyna się ona, jak na Kaszuby przystało, od pięknej legendy. I to legendy o bardzo malowniczej nazwie. Mówi ona o księciu Muściwoju I, który w XII wieku miał się tu, ukrywać przed Duńczykami. Tak słyszałem. Kiedy wszedł na wzgórze i rozejrzał się po okolicy, podobno westchnął. Ach, jak szeroko widzę. I stąd miały wziąć się Szerokowidze. Piękne. Ale domyślam się, że historycy i językoznawcy mają na ten temat nieco inne zdanie. Oczywiście, to jest urocza opowieść, która buduje ten mit założycielski, ale prawda jest bardziej prozaiczna i znacznie starsza. Archeologia pokazuje, że ludzie żyli tu już 4000 lat temu. 4000. Epoka kamienia. Dokładnie. Mamy też cmentarzyska sprzed ponad 2000 lat. A sama nazwa Sierakowice najprawdopodobniej pochodzi od staropolskiego imienia Sirak, czyli Sirosław. To taka typowa nazwa patronimiczna. Czyli potomkowie Siraka. Po prostu. Czyli od samego początku to miejsce było o ludziach o jakimś rodzie. A kiedy po raz pierwszy pojawia się w oficjalnych dokumentach? Tak na twardo. Pierwsza wzmianka o Sierakowie pochodzi z 1348 roku, ale kluczowy jest tak naprawdę rok 1382. Co się wtedy wydarzyło? To wtedy wielki mistrz krzyżacki nadaje te dobra rycerzowi. I to jest ważny moment, bo to pokazuje, że Sierakowice wchodzą na taką, polityczną mapę regionu. Później, po pokoju toruńskim w 1466 roku, wracają do Polski i stają się wsią królewską. A to już podnosiło rangę. Zawsze mnie fascynuje, jak w historii takich małych miejscowości pojawiają się nagle postaci z pierwszych stron podręczników. Czytałem, że Sierakowice miały kilku naprawdę znamienitych, choć może przypadkowych, gości. To prawda. I to pokazuje, że leżały na ważnych szlakach. W 1659 roku na pogrzeb lokalnego starosty przyjeżdża tu nikt inny jak hetman Jan Sobieski. Przyszły król. Dokładnie. A ponad 100 lat później, w 1776 roku, historia dopisuje jeszcze ciekawszy rozdział. Z powodu awarii powozu zmuszony jest tu przenocować król Prus Fryderyk Wielki. Czekaj. Sam Fryderyk Wielki, zaborca, śpi w kaszubskiej chacie? To brzmi jak scena z jakiejś komedii historycznej. No totalnie. Zatrzymał się u gospodarza o nazwisku Wenta. Możemy sobie tylko wyobrazić zdziwienie tego człowieka. Ale ta anegdota ma też, gorzki posmak, bo zaledwie 4 lata wcześniej, po pierwszym rozbiorze, Sierakowice znalazły się pod panowaniem Prus. To był początek długiego okresu walki o polskość. Walki, która nie była walką zbrojną, tylko taką, organiczną pracą u podstaw, prawda? Mhm. Zakładanie kółek rolniczych, banków ludowych. To jest ta słynna kaszubska zaradność i upór w działaniu. To jest kwintesencja kaszubskiego charakteru. Zamiast rzucać się z motyką na słońce, budowali własne, niezależne instytucje. A prawdziwym impulsem do rozwoju i otwarcia na świat stało się doprowadzenie tu w 1905 roku kolei. Kaszubska Bana. Tak ją nazywano. Połączyła Sierakowice z Lęborkiem i Kartuzami, dając dostęp do rynków i, co ważne, wzmacniając więzi z resztą regionu. I to idealnie przygotowało grunt pod okres międzywojenny. Wtedy Sierakowice stają się takim prawdziwym bastionem polskości na Pomorzu.
Absolutnie. I nie byłoby to możliwe bez postaci instytucji, jaką był ksiądz kanonik Bernard Łosiński. To był gigant pracy społecznej i narodowej. Jego zasługi były tak wielkie, że w 1923 roku do Sierakowic przyjechał osobiście prezydent Stanisław Wojciechowski. Sam prezydent? Tak, żeby wręczyć mu order Polonia Restituta. To było wydarzenie bezprecedensowe. Niestety ten złoty okres brutalnie przerwał wybuch II wojny światowej. Okupacja musiała być tu szczególnie dotkliwa, skoro to był tak silny ośrodek polskości. Była po prostu tragiczna. Niemcy od razu wzięli na celownik to, co stanowiło o tożsamości wsi. Zmienili nazwę najpierw na Rokwic, a potem na Sierkę, żeby zatrzeć ten słowiański ślad. Straszne. Ksiądz Łosiński, symbol oporu, został aresztowany przez gestapo i zmarł w obozie w Sachsenhausen. Ale ten terror zrodził równie potężny opór. To właśnie w okolicznych lasach działała tajna organizacja wojskowa Gryf Pomorski, największa partyzantka na Pomorzu. I ten duch przetrwania, ta wola, by ocalić swoją tożsamość, jest w Sierakowicach widoczna do dziś. Widać ją dosłownie wmurowaną w ściany budynków. Skoro mowa o tym, co widać, to architektura sakralna w Sierakowicach to jest w ogóle osobna, fascynująca historia. Zaczyna się od zagadki. Jak to możliwe, że w centrum stoją obok siebie dwa kościoły pod tym samym wezwaniem świętego Marcina? Bo kiedyś były jednym kościołem. To historia, która doskonale ilustruje charakter tego miejsca. Najpierw w latach 1820-1822 powstaje piękny drewniany kościołek. Ostatni taki o konstrukcji zrębowej na całym Pomorzu Gdańskim. Ostatni. Pod koniec XIX wieku było tu już prawie 6 tysięcy wiernych i kościół stał się, dramatycznie za mały. I co zrobili? Zburzyli stary i postawili nowy, jak to często wtedy bywało? No właśnie nie. I tu zaczyna się cała niezwykłość. W 1903 roku zamiast burzyć postanowili go rozbudować. W sposób, który dziś nazwalibyśmy karkołomnym. Czyli Rozebrali jedną ze ścian tego drewnianego kościoła i dobudowali do niego potężną, murowaną, neogotyczną nawę z wieżą. Powstała taka architektoniczna hybryda, połączenie dwóch światów. wyobrażam to sobie. Taki drewniany, skromny korpus i nagle strzelista, ceglana wieża. To musiało wyglądać surrealistycznie. Ale ta historia ma ciąg dalszy. Jeszcze bardziej niesamowity. Zdecydowanie. Ta hybryda przetrwała ponad 100 lat, ale na początku XXI wieku uznano, że trzeba ocalić ten najcenniejszy drewniany element. I w latach 2010-2011 przeprowadzono operację logistyczną na niewyobrażalną skalę pod hasłem Ocalić od zapomnienia. Czekaj, oni go przynieśli w całości. Deska po desce. Cała drewniana część została zinwentaryzowana, rozebrana, każda belka poddana konserwacji, a następnie zrekonstruowana kilkadziesiąt metrów dalej. Niewiarygodne. I odtworzono jej pierwotny wygląd z małą drewnianą wieżyczką. Co więcej, podczas prac pod boazerią odkryto oryginalne zabytkowe malowidła. Dziś to absolutna perełka, miejsce koncertów i wydarzeń kulturalnych. To jest niesamowite, pokazuje ogromny szacunek dla przyszłości, ale też taką, determinację i zdolności organizacyjne. Ale to nie koniec architektonicznych cudów w Sierakowicach. W samym centrum stoi coś, co jest unikatem na skalę całej Polski – ołtarz papieski. Tak, i to jest historia, która znowu mówi wszystko o tej społeczności. To jedyny w Polsce ołtarz, przy którym mszę odprawiał Jan Paweł II, który został w całości przeniesiony i zachowany poza miejscem oryginalnej celebracji. A jego historia jest jak gotowy scenariusz filmowy. Powstał na pielgrzymkę papieża do Pelplina w 1999 roku. I teraz najlepsze. Nie zaprojektował go żaden słynny architekt z Warszawy czy Krakowa, tylko lokalny artysta-rzeźbiarz Jarosław Wójcik. A gmina Sierakowice, choć nie była wtedy jakoś specjalnie bogata, sfinansowała znaczną część budowy. Ale postawiła jeden warunek. Po wizycie papieża ołtarz ma wrócić do nich. Genialne w swojej prostocie. I odwadze. I udało się. Sama konstrukcja jest niezwykła. Wygląda jak gigantyczna sieć rybacka. I ta symbolika jest wielopoziomowa.
Z jednej strony to oczywiste nawiązanie do słów Chrystusa o łowieniu ludzi, z drugiej to głęboki ukłon w stronę kaszubskiej tradycji, jezior, rybołówstwa. A te ptaki? Ta stalowa sieć jest podtrzymywana przez ptaki, które unoszą ją ku niebu. Ale co jest tu kluczowe, to nie było dzieło zamówione u jakiejś zewnętrznej firmy. To była manifestacja siły tej społeczności. Dokładnie. Od rzeźbiarza, który to wymyślił, przez lokalnych rzemieślników, którzy wykonali tę skomplikowaną konstrukcję, aż po hawciarki, które własnoręcznie wyszyły kaszubskie wzory na tronie papieskim. To pokazuje, że Sierakowice to nie jest miejsce, które czeka, aż ktoś coś dla niego zrobi. Oni sami tworzą symbole o ogólnopolskim znaczeniu. Dobrze, to przejdźmy od symboli do żywej tkanki tego miejsca, bo Sierakowice to nie tylko zabytki. W środy i soboty dzieje się tam coś absolutnie wyjątkowego. Słynny jarmark. Z opisów wynika, że to jest coś więcej niż tylko targ. To jest prawdziwe zjawisko socjologiczne. Taki teatr życia codziennego. Tam nie chodzi tylko o kupno i sprzedaż. To jest miejsce spotkań dla całej okolicy, a co najważniejsze dla badaczy kultury, to jedno z niewielu miejsc, gdzie można usłyszeć żywy, naturalny, codzienny język kaszubski. W jego autentycznym kontekście. Właśnie. Tam się po kaszubsku targuje, plotkuje, opowiada dowcipy. To jest bezcenny rezerwat żywej mowy. W materiałach znalazłem też takie określenia Sierakowic jak kraina miłości albo wyspa dzietności. Brzmi intrygująco. Bo przez dekady notowano tu najwyższy przyrost naturalny w całej Polsce. A nawet w Europie. Rodziny z 7, 8 dzieci nie były niczym niezwykłym. Wow. To oczywiście efekt przywiązania do tradycyjnych katolickich wartości, ale też dowód na siłę tej społeczności, która tworzyła po prostu dobre warunki do życia dla wielodzietnych rodzin. Z Sierakowic pochodzi też Danuta Stęka, jedna z najwybitniejszych polskich aktorek, która zawsze z dumą podkreśla swoje kaszubskie korzenie. Co tylko potwierdza, że to miejsce wydaje na świat silne, wyraziste osobowości. Ale jest też druga strona tego regionu, taka bardziej mroczna, tajemnicza, zanurzona w mitologii. Okoliczne lasy mirachowskie, to podobno królestwo kaszubskich demonów i duchów. Tak, folklor jest tu wciąż żywy. Można na przykład usłyszeć opowieści o borowi cotce, czyli borowej ciotce. To nie jest zły duch, wręcz przeciwnie, to opiekunka lasu i zabłąkanych wędrowców. Jak ją sobie wyobrażano? Opisuje się ją jako starszą panią w moherowym berecie i polarowej bluzie, która częstuje dzieci cukierkami. Taka leśna kaszubska babcia. Uwielbiam to. Zamiast straszydła troskliwa ciotka w polarze. To wiele mówi o tutejszym podejściu do natury. Ale te lasy to nie tylko legendy. To także świadectwo tej bardziej tragicznej historii, o której mówiłyśmy. Zdecydowanie. Warto wybrać się na wycieczkę do zrekonstruowanego bunkra Ptasia Wola. To była jedna z głównych kwater partyzantów z Gryfa Pomorskiego. Aha, Stojąc tam, w środku lasu, można naprawdę poczuć atmosferę tamtych dni, determinację tych ludzi. A kawałek dalej jest przepiękny punkt widokowy – Szczelina Lechicka, z widokiem na polodowcowe jeziora. a skoro jesteśmy przy jeziorach i legendach, to nie możemy pominąć diabelskiego kamienia. Ogromny głaz, 17 metrów w obwodzie, leżący nad brzegiem jeziora. Skąd on się tam wziął? Oczywiście, jak to na Kaszubach, musiał w tym maczać palce diabeł. Legenda mówi, że diabeł założył się, że zbuduje groble przez jezioro w jedną noc, zanim zapieje kur. Standardowy zakład z diabłem. Dokładnie. Niósł już ostatni, największy głaz, ale sprytny kaszubski gospodarz, który go obserwował, obudził swojego koguta tuż przed świtem. Kogut zapiał, diabeł wściekły rzucił kamień na brzeg i uciekł. Czyli znowu mamy klasyczny motyw diabeł kontra sprytny Kaszub. I kto wygrywa? Oczywiście, że Kaszub. Uwielbiam te legendy, bo one pokazują, że największą bronią w tym regionie nie była siła, a spryt. I kogut oczywiście. Dokładnie. To są opowieści, które budują poczucie własnej wartości i zaradności. Podsumowując naszą rozmowę, czym właściwie są Sierakowice? To słowo wieś wydaje się tu zupełnie nieadekwatne. Bo to nie jest wieś w potocznym rozumieniu. To jest taka lokalna metropolia. Miejsce, które w niezwykły sposób połączyło wierność kaszubskim korzeniom z nowoczesnym myśleniem o rozwoju. To fenomen odporności i siły tożsamości. Z jednej strony to ocalenie przyszłości, Tak, ten przeniesiony drewniany kościółek, a z drugiej
Odwaga do tworzenia nowych, śmiałych symboli, jak ołtarz papieski. To jest społeczność, która doskonale wie, skąd pochodzi i dzięki temu nie boi się patrzeć w przyszłość. Na koniec zostawmy naszym słuchaczom myśl do dalszych rozważań. W 2009 roku w całej gminie pojawiły się dwujęzyczne polsko-kaszubskie tablice z nazwami miejscowości. To z pozoru tylko zmiana administracyjna. Ale tylko z pozoru. To jest akt symboliczny o ogromnej wadze. Pytanie, które warto sobie zadać brzmi: co oznacza dla społeczności publiczne odzyskanie swojego języka w przestrzeni, którą zamieszkuje od wieków? Jak ten prosty akt nazwania na nowo swojego świata kształtuje tożsamość mieszkańców i postrzeganie tego miejsca przez przyjezdnych w XXI wieku? To fascynujący proces, który dzieje się na naszych oczach.